lagi di channel Aro Gaming. Kali ini kita bakalan nge-review makanannya dari Alzanigan Siagesya. Mari kita coba. Banca. Oke guys, ini dalamnya nih, tuh. Ada bolehnya guys. Oke, mari kita coba. Nah ini guys, kue yang pertama yang kita mau coba ya guys ya. Langsung aja kita buka. Karena aku nggak bisa bukanya, kita tolong. Ayo. Tolongin Rene. Pak. Sini dulu, ini bukain. Mana? Enggak. Leh. Bentar, ini kok. Ini. Oke. Ini dulu. Cuci tangan dulu. Oke guys, aku udah cuci tangan. Mari kita coba kuenya. Mari kita coba. Ini kayak gimana? Ada coklatnya tuh guys. Guys, ini kayak mangkok gitu loh guys. Ini loh kuenya loh. Mari kita coba pertama-tama mangkoknya dulu guys. Enak. Kita coba makan dalamnya. Daleman. Skip. Enak. Enggak mangkok. Oke guys, ini tinggal yang terakhir. Mari kita makan. Yuk. Oke guys, ini tinggal dikit lagi kita potong. Wah, selanjutnya guys. Ini wah selanjutnya guys. Mari kita coba. Oke guys, mari kita coba. Ada. Enak. Enak guys. Guys, lihat nih. Guys. Rasa keju guys. Oke guys, jadi untuk video aku kali ini segini aja. Bye bye. Ciao.